RVA lisusete nalosegetiasu timniti mukwatiama abama izanzabu ajusute hwa nyu zaiti hwa kuzu socha mikwabi John Kevin ju ngalo John Kevin nya Catholic zo kwabi photo su thiwa ngalo John Kevin nya pinti kwe kwatiama myach dama sini jo phatwa mi ngalo John Kevin nya Catholic zo kwa wusami yitiama ti phatwa mi ngalo John Kevin nya sese thuwa bi ha te phokwa wumulama thu amya te sisu thiwa mi ngalo Kolinga mabunyi yinya Catholic zo kwa wusami metiama kwa bidoli sin khuzu cho yish tna mabu sethu sutwa mi ngalo Kolinga mabunyi John Kevin li tama khuso tenya Kevinis bi khwama ngalo John Kevin nya AD titongo ha satsu khote Catholic zo te photo sin ha jama ngalo Kolinga mabunyi yinya Catholic zo kwa wusami metiama tipa juwa te nakusin dolyama ngalo khuzu cho yish tna mabu amya chu sethu sutwa mi ngalo pinti kwe kwa Catholic zo te photo subute amya chu shamma te ji kwa John Kevin nya Switzerland kwe kwa kijama ngalo kukwa yinya mushishitia sin ilidu jama mami chama jute Switzerland kwe kwa tiama pa shebute chama gama ngalo Golinga mabunyi John Kevin nya Switzerland kwe kwa AD titongo ha satsu chokote Institute of the Christian Religion dama thu pute bug sin Switzerland kwe kwa tiama pa shebute gama ngalo Golinga mi Switzerland kwe kwa tiama pa she amyanya Catholic khuso khu kwa tia subu nga mabunyi John Kevin chama mami chute makolu Golinga mabunyi Switzerland kwe kwa bi ite ka to go John Kevin nya pindi kwe kwa phada thiwa ngama William Flanby tasin Catholic khuzo chote datosin setuna mabu sethu sungalo gomali mach Catholic khuzo khukwa nguliama jini chue amyate setuna mabu amyache sethu sungalo golingai mi John Kevin du jama junya nguliama ngalo John Kevin chama mami junya ma jama wun jamni kwe kwa wusami yityama mapha Martin Purcell Besumali khwama wun jamni kwe kwa wusami yiko John Kevin Germany kwe kwa chiliate pindi kwe kwa bi me kila su shasu musute iwa dizunya hama phayama ngalo kokwa John Kevin nya mamya mya chicha sin ili chama mami jini jute korusu amyanga mi mya lama ngalo kanete John Kevin ne korusu Jesus za amya chipyo lama ngalo golinga mabunyo John Kevin chama mami jute korusu te nini ro tyama teji kwa Prosperous Charges bi khwama ngalo Tumanya khuso chami kwabi Catholic khuso te photosu Catholic ti phati wangama John Kevin ju ngalo na lokuru glasu ajeso te akhishamwa